Right, mga kasangkay, no, adi po kita yana ha opisina hiton Provincial Social Welfare and Development Office, no, kay tungod hiton may-ada kita nakuha nga impormasyon, report talaga, no, nga inin usa nga panhinubo, allegedly human trafficking, no, nagkamay-ada hiton, or trafficked persons nga diin na-turnover na ngadi ha provincial office hiton Social Welfare and Development. So, mga kasangkayan, this time, adi po, kaupod naton an aton Provincial Social Welfare Development Officer, hi Ma'am Alma Ostero po. Ostero. Ma'am, good morning po. Maupay nga aga. Ma'am, kumusta po an naikanhi niyo daw duha nga biktima, naalegar po, no, nga biktima ng human trafficking? Okay. So far, yana, inin, aton na ito yana naka-temporary place ha amon center, ha God's Love Center for Women and Children. Nag-undergo ito hira yana hin interview para makuha namon mga basic information ha ira with the family. Ngan time inin iko-contact namon an parents. And also, makikig-link ako ha Provincial Social Welfare Office han Maasin, Southern Leyte, para ma-ano namon, maplanuhan na an pag-reintegrate ha ira ngadto ha family. But still, kinahanglan anay namon hin assessment from the PSWDO han Southern Leyte. Ayun. So, pero yana ba nga adlaw, ma'am, mahihingadto hira ha, mabiyahe hira ngadto? Mabiyahe, diri pa. Diri pa. Oo, huhulaton anay namon an assessment. Inin kay kikitaon man anay liwat didto sitwasyon. Kay ano an rason kay ini nga kabataan linakat ngadto ha Manila? Oo. Di ba? Pag nakuha namon, then favorable ba an kabataan nga ibalik, i-turnover ha parents, then that would be the time nga mag-schedule na kami. It might be kon an Southern Leyte an kumanhi ha amon pagkuha han kabataan or idudul-ong namon ngadto ha So, mga taga Southern Leyte nira? Maasin. Taga Maasin. Oo. Okay. Nakuha ta gihapon impormasyon niya. Kumbaga, an nag-turnover po iyo from Coast Guard. Philippine Coast Guard, no? Opo, oo. Hi, adi ngani, mga kasangkayan, no? Hi Coast Guard PO3 Jimboy Daz. Randeric Daz. Randeric Daz. And then, Sir Daz, no, ikaw an usa ha mga nakakuan ka, no, ini nga duha nga biktima. Yes, sir. Bali, actually, an natabo, kuan, accident an natabo didto ha Pasay, kay tiulion ta ini nga duha nga babayi, kulang an ira parasahe kay tumakas la hira, an ira agaron nga amo ito, allegedly nga plano baligya hira. And then, ginpakiusapan ko kay samtang nakadto ako ha Manila, tiuli gad udog ako dinhi ha aton nga Samar. Timing. Oo. Bali, pinakiusapan ko an bus, provincial nga biyahe kung pwede matagan passes. Suppose, naghatag gihap passes an ito nga bus nga Tintintan. Bali, may report man na hira, ma'am. An kuan kasi an biyahe kutob la Catbalogan. Before kami umabot Catbalogan, na-turnover ko gihap ha Coast Guard Matnog for assistance an ferrying. Kay waray naman hira, bis pagkaon. Ngada, ginpakiusapan ko liwat an driver nga iupod pagkakaon an stopover. An effort nga maihatag nga assistance, gin-extend namon. And then kagab-i, alas 7, umabot kami. An gab-i, waray man, nag-refuse man ini nga duha nga bata kay nahadlok nga di man hira maaram an lugar an Catbalogan City. Didto la kuno anay hira ha bleacher han terminal. Amo adto, tagaan namon karton kon ano nga effort nga maihatag. Gin-offer namon mag-stay ha Coast Guard, nadiri hira, ha barangay, nadiri. Amo adto, mo-monitor namon time to time on ira status. Until yana nga adlaw, gin-coordinate namon an barangay nga nakakasakop ito nga terminal, together an mga barangay official. Amo adto, nagdesisyon kami kumadi ha kan Ma'am Alma, kay hira man an concern agency ini nga panghitabo. Kay gawas naman ha amon an ha Coast Guard, ini nga amon jurisdiction. Kon ano it maihatag nga effort it Catbalogan City. Opo. So, sir, inin bali, nagkasakay kamo ano nga petsa? Bali, ano, 27. 27. And then, may natabo pa ito, sir, kay nagkamay-ada hin nawarayan hininga an usa nga ito nga victim. Nag-CPR pa ako. Habang nagbibiyahe? Habang nagbibiyahe, nag-conduct an mga training han Coast Guard nga may-ada kami CPR nga ginhihimo. Talagang timing, nagkasakay kamo, ano? Kanan Ginoo gud ada ini. Baga way. Amo adto, nasiring ako nga, sige na la. Amo naman ini, adi naman an sitwasyon. Dumara man gihap an mga training nga ginhatag ha amon han Coast Guard na revive an bata kay an next adto port namon ha hospital, ma'am. Oo, oo, dapat. Nga ikukuan, na-conscious naman hiya. And then, an akon jacket, dapat magliliwan ako. An ak uniform, waray na. Naka-uniforme ako, an ak mga jacket, ginhatag ha ira kay waray man hira gamit. Kay tumakas man la hira. And then, amo ito, naiabot kaya kami hin safe dinhi ha Catbalogan City. Ito nga, well, nasaludo kami ito kan Sir Des, ano, nga imo naibulig ngada han aton mga duha nga kababayen-an, labi na adto nga nawaray nanay hin pulse, di ba? Or nagkaproblema niya, kwan. Ma'am, balikon ko hi Ma'am Alma. Ma'am, iklaro ta la nga iton mga biktima in minor de edad ba o diri po? Diri na mga minor. An usa 19 years old, an usa 20 years old. Ah, okay. So, pag mga sugad hini, ma'am, lampas ha minor de edad, diri na ba minor de edad? Ano iton, kwan, magiging, siguro, assessment naton, no? Pag-abot ha mga tawo nga responsable po. Depende kasi ito kabataan. Kun willing nira mag-file hin case, ano? But inin ito yana, kikitaon pa man iton. Right after han amon interview, i-rest anay, pa-rest anay namon kay para at least inin, kumbaga, fresh ha ira mind, rested hira, ano an ira plano. Sugad hiton. Now, from that, i-inform gihapon namon an parents. Sugad hiton. But through the PSWDO on Southern Leyte. Kahuman hiton, didto man namon ito right to turn over kay an, kumbaga, ha kuan, makikita naton, tikang ha ira lugar, kay gindara man hira. Oo. So, an magiging responsible hiton, adto nga babayi nga nagdara ha ira. Oo. Kay pag-abot na kasi sugad man ini istorya, ginsaaran hira nga papatrabahoon hira ha tindahan. With a minimal amount nga sweldo. Just imagine, 3,000 la kada usa. But pag-abot ngadto, iba na an nagin istorya. Baga, karuyag na nga bulagon na hira nga duha. Ta kay an usa na diri man. Gusto man niya nga duha la hira, mag-upod la hira. Kay siring pa niya, hiya an nag-enganyar hadi nga usa nga umupod ha Manila. So, amo iton nga nadiri hiya. Tapos, naka-feel hira nga medyo something wrong na hit sitwasyon, amo adto nga nag-escape na hira. Mga ano ni po nga bulan po? Lumakat hira February 25. After, pag-abot nira ngadto, nag-stay daw la anay hira han usa nga balay, nga upod adto nga babayi nga nagdara ha ira for 2 weeks. Tapos, umabot na la kuan nga bubulagon na hira, nadiri man an usa. Ngan hin ito na daw nga baga hin diri na maupay, baga feeling nira, diri na an ginsaad ha ira nga trabaho. Naiba na. Naiba na. So, nag-escape hira, nag-stay hira han usa nga uncle han usa nga biktima. Dida, nagkaada na hira hin contact ngan han parents, tapos ginpapadad-an han kwarta, pero amo daw la ito kay kulang man gud an kwarta nira. Pauli na hira, kay siring nira, mauli na la hira. Paano po pumasok an ginaalegar nga posible makokonsidera naton nga traffic person pa hira? Okay. Hiton dida nga time nga bubulagon na kunta hira. Nahingadto na hira hin ito daw nga baga hin, ano pa, ginbabaligya na hira ngadto hin usa nga customer nga lalaki. So, pinankulba na ini nga kabataan. Nahadlok na hira. Tapos, ini didto na, siring pa nira, ini naka-chance hira nga maka-escape. Ano, ma'am, baligya for sexual? It might be. Oo, diri pa man kasi ako klarado kay, ano pa, kumbaga, kuan, an akon kanina, initial interview pa la to kanina. Now, yana, Aadto ongoing yana an interview hit akon social worker. Hadto yana nga hadto nga mga, ano pa ini, gin-refer nga clients. Yes, po. Oo. So, yun an iyo po yana initial, Oo, initial pa man la adto kanina, but yana, inin right after maka-rest an kabataan, an mga kliyente namon, so, hopefully by this afternoon, mga in-depth na nga interview. Ngani, dida na namon makukuha an klaro nga istorya. What had happened han ira didto ha Manila. Yun. So, paano po ngayon nira, kuan, pakana po ba niyo, ma'am, kung paano nira nakatakas ito nga Asya, inin bangin niyan na iton in details it ira interview. Apo. Pero at least, kumbaga kanina, an initial ko interview nga nakatakas hira, at least na-save hira. Kay makuri hin may-ada iba na nga man panhitabo, kairo man liwat nira. Alright. Usa ini nga barangay, Barangay Maasin, ha bungto han city hin Maasin. Oo, oo. Usa nga barangay ha Maasin. Siguro medyo liblib ba or, Waray pa ako kuan gud han as to the, ano pa, location, exact kuan gud han ira barangay. Pero niyan, pag nakontak ko an Provincial Social Welfare and Development Officer han Maasin, then I will give the details hini nga ira kuan han parents para ma-assess gihapon na didto, then what could be the next step ha ira. Oo. So, an ira naupdan or bagan nagkuan ha ira, nag-recruit, taga didto po ira? Taga didto ha ira. Sangkay kilala gihapon nira. Kilala nira. So, baga hin, syempre, kay kilala. Natapod nga, hingangadton maupay kay an base, before han ira pagkalakat, maupay man an ira daw istorya. Baga hin ibubutang hira, magigin sales lady kunta hira. Amo la ito, kay pag-abot na ngadto, diri na baga hin, diri na an siya an gintrabahoan. Siring pa ngani nira liwat, makuri ngani kay bisan ha pagkaon, limitado. Sugad hiton. Alright. Ma'am, siyempre, dakon sobrang, yan ano, damo iton mga tuloy-tuloy pa rin iton nabibiktima iton human trafficking. Trafficking. Ini ha bug-os Pilipinas. Samar. Ha kabug-osan, ma'am, kumusta po iton mga sugad hini nga kaso po dinhi ha aton ha Samar po? Ipakana ko na, ilayon ko na la hini nga pagkakataon po. Oo. At least inin mga vigilant enough ha, especially ha aton mga LGUs ba. Pag-monitor. Especially, sample dinhi ha Catbalogan. May-ada po team iton an city government nga gindi-deploy. Gin-deploy talaga dida ha terminal. Panginano, pag-monitor. Nagkakasaka talaga iton hira ha mga bus. Panginano kun may-ada ba mga minor nga kabataan nga nalakat, nga waray iba an nagdadara. Oo. Sugad hiton. Then, maano pa ini, makuan ito amon linkage with the city government. Kay maaram na iton hira nga may-ada namon dinhi center nga pwede butangan han mga biktima. Natawag ito hira dayon once nga may-ada nira na-entrap nga sugad hiton nga mga kaso. Suspitsado. Oo, nasuspitsado. Ka-conduct dayon nira hin interview. Pag nakita nga medyo diri maupay, nga mahuhulog ngadto ha trafficking, ano anay with the police, igre-record, then ire-refer ha amon for temporary placement. But that, nagbubulig kami with the city government, tikang diin ini nga kabataan, ginlo-locate ito namon. Then, na-coordinate kami ngadto hit social welfare office kung taga diin ini nga mga biktima. Ayan. So, base ito niyo record po, estimate po, mga pira iton? Ha yana nga year? Oo. This first ini yana nga client namon. First client. Oo. What about last year po? Last year, so far, mga duha la da. Waray maghataas. Mga lower an kuan nga. Kumpara han mga Han una, actually, inin diri gud hataas it aton mga cases hin kuan, mga trafficking in person. Trafficking in person. Ano to, ma'am, nga Republic Act? Kasi Nangangalimot ako. Basta, amo iton trafficking in person nga kuan, nga case. Once mapatunayan, ano, ma'am, medyo mabug-at iton kuan, kaparusahan, di ba? Basta, waray piyansa. Waray. Kuan ito niya. Waray bail nga ginre-recommend. Apo, ma'am, ano po niyo advice ngadto naton mga kababayin-an, ngatanan, labis na an mga puntirya hiton mga sindikato man or may mga tawo nga nagpaplano po nga diri maging biktima hiton human trafficking po? Oo, an akon la liwat, especially ngadi kay adi man gud iton ha mga barangay. Oo. Now, an aton Barangay Council on the Protection of Children, be vigilant enough nga manginano hit ira barangay an kabataan, nganhin an makuri kasi ni, especially kon mga minor, di ba? Kay usahay nagigin helpless nganhin diri nakakahunahuna ano it pwede buhaton. Unlike hini yana kay mga medyo may edad na, at least nahibaro hira pag-escape. Di ba? Yeah, yeah. How about those minors? Now, the parents also, paginanoon it kabataan. No, kon hira hin-o it nakakaistorya, mga contact ha ira cellphones, kay usahay aada iton dida nagtitikang. Di ba? And also, the barangay council, dapat mapanginano talaga, nganhin ma-inform ha barangay mismo nga may-ada mga sugad hini nga mga kaso, nganhin may-ada hini mga problema nga kaakibat hiton. Usahay kasi, kay ano nasusugad? Because hit economic condition hit family. Major, usa, amo ito pinakadako nga gigin cause kay ano nasusugad an kabataan. An ira man la kasi, labi na kon nahuhugay hin maupay nga sarabot, sige kay Manila, di ba? Manila, sugad hini, dako an kwarta, madali an sukuan. Nganhin, syempre, syudad gud, sumapa kadto. But pag-abot ngadto, iba na ngay-an nga trabaho an ginbubutang ha ira. So, amo iton nga dapat mismo ha barangay, magin vigilant enough an mga barangay officials. Nganhin to conduct information dissemination nga sugad hini. Nganhin ano an magigin parusa hini kon may-ada mapatunayan nga hira amo ini an nagdadara han kabataan. Amo. So, thank you very much, ma'am, no? Okay. No? Mga kasangkayan, mga idol, mga star, ha, no? Labi na nagkakita na Star Radio. Amo to, no? Ginkaupod ta. Otro, gusto naton na magpasalamat kay Coast Guard PO3 Das, no? Adi hiya yana kay usa la hiya nga nakabulig hadton aton duha nga gin-alegar nga biktima hiton human trafficking nga eventually gin-turnover, no, han Philippine Coast Guard pinaagi kan Sir Das nga diha Provincial Social Welfare Development Office, labis na nga aton PSWD officer nga hi Ma'am Alma Ostero. Ostero. Ostero po. Ma'am, otro, damo nga salamat po. Thank you. Han ginhatag po nimo na panahon para hini nga kaso, hini nga gin-turn, ano, nahinabo dinhi naton or gin-turnover dinhi ha Samar para hini nga biktima kon diin pinaagi ta nimo opisina, mabubuligan na ini nga duha. Pagbalik. Pagbalik. Thank you to, ma'am. Thank you, liwat.